just nagu eile, just nagu üle eile. Pane tähele, kohe antakse pohjale kandan kätte. Orjapidaja, eksploataator, mammut, ron ise ka talle selga parem. Lugu on meil osa kole, üks planeerkonna teist, üks nõukogude kodanik, alajaarine me küll, aga kodanik, mis kodanik, kurnab teist kodanikku. Ja seda maal, mis kurnamisel on ammu otsustatud. Või on siin midagi muud? Kaare tahaks küll viimast tutvuda. Aga kui see on nii sama, saate aru tänulikusest. Manson aitab Voognat matemaatikas ja Voognat asib vastutasuks koolikotti. Ei usu! Ei ole lihtsalt võimalik ju. Kaare saab ise ka aru, et ta on eksinud. Arvutus ei pea paika, see ei klapi tegelikusega. Suur poiss ei kassi kahte koolikotti, ta ei kassi ühtegi. Tema kõnib käed taskus, nad olid ta olis ette tagasi võinud selle sündida. Kui kaua juba? Millal Voognat Mansoni asju tassima hakkas? Me ei pannud siis kohe tähele. See käis oli juba poolteist nädalat. Äkki nad teevad sirkust? Äkki nad ainult vigundavad? Siis nad teeksid seda kooli juures, pealtvaatajate silme all. Aga Tirts tassis potte terve kodude. Ma ise nägin, ma kiilisin enne järele. Ja Tirts loutan puid ka. Niin siis, ikkagi pööre töö kasutamine isiklikes huvides. Eksploateerime, nagu ajalõpikus öeldes. Kui lastakse oma puud päeva lõpuda, ei ole selles vähimalt igatud. Kaarel peaks on sulle tänulik olema, et too asjasse selgust tõi, aga Kaarel enda asjasse ühiskonnat ei leia. Aga miks sa vahel ei seganud? Millal? Kas sa puu rida üles või? Kohe kui sa algas, kohe kui nägid. Ma ju segasin. Ma hüppasingi algul julmalt peale. No ja nemad. Sead meil kõik selle muu saigi. Äkki Tirts teeni pagiga endale raha, et endale midagi ilusat osta? Ei usu! Aga miks käitute siis nagu mammuti korvi? Ei tea, aga nii see on. Ja homme me peame sellega tegelema. Rusikaid viibutama Kaare muidugi ei hakka. Kui ta järgmise päeval kohe pärast esimese tunni välja helisemist 8. peesse kõnib, on ta päris rõõmus ära või. Pole see poiss või tüdruk, kui tunnid lõppevad, pead ikka koju minema. Kui Kaarel teatab Voogna, et lasta käigu plaan, mis võimab mammuti minemist koju nii, et Voognat kaasa ei kipuks. Ja järelikult ei saaks teda mammuti koolikotti kanda. Lihtne ja loogiline. Kuule, mis sa teha tahad? Mina või midagi ka, koju läheb, või kõik teiselt. Kuule, äkki peal mulle pioneerid pappi. Oleks vaja paar tabelit teha. No ma ei tea. No hea küll. No sel juhul, järgmine mulle. Tirtsul ei lähe kolme suure paberikoogna mineerimisega rohkem kui 50 minutit. Ja Kaarel on ka tööga nii rahul, et täna bussi ja saadata koju. Kaarel on endal ka rahul, et esimene samm Tirtsu vabastamisel on tehtud. Kuid siiski. See ei läinudki läbi. Oota saava, mammut. Homme angurdame sinu koolimajja. Järgmisel päeval palub maleva nõukogu esimees 8. B-klassi kõige suuremat poisid tabi. Kuule, tule ehk aitad mul paar asju ümber tõsta. Kraana üürimine läheks kole kalliks. Ma olen seda meelda, kui ta ei olnud kiidetud. Kaarel on aru vihane, tema plaan ei läinud jälle läbi. Nii taama küll.
tegema peaks, et see asi lõpeks. Siin ei aita midagi. Homme ma lähen direktori jutule. Mida Kaare lubas, seda ka Kaare teeb. Ta tõepoolest läks direktori jutule. Hans Põrsas, mitte Hans Põder, mõtleb Kaarel.